Camin presenta Ixquic, grupo de mujeres Axchouen de El Tablón Sololá. Un homenaje a todas las mujeres que con su fuerza física y espiritual luchan constantemente para hacer un cambio. Su presentación en Camin, Segunda Avenida y Quinta Calle, esquina Zona 3, camino a la Cantonal. Invita a mamá, a la familia, a una amiga. Sábado 10 de mayo, 6:30 de la tarde.